Чӑваш Ен наци телекуравӗнче ҫӗнӗ хыпарсем. Студире Алина Сусметова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӗп саккуна кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем патшалӑх тытӑмне те кашни ҫыннах пырса тивеҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗхсем Чӑваш Ене те ырӑ витӗм кӳрӗҫ. 0,1 процентпа ипотека илме пулать. Республикӑра ҫӑмӑллӑх укҫине пӗрремӗш илекенсене саламларӗҫ. Кӑвак ҫулӑм – ырлӑх. Анчах газшӑн вӑхӑтра тӳлеменнисем нумай. Ку ыйтупа вырӑнти влаҫӑн ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче пӑхса тухнӑ ыйтусенчен иккӗшӗ уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Пӗри Раҫҫей Конституцине улшӑнусем кӗртесси, тепри республикӑн кӑҫалхи хыснине ҫӗнетни. Ҫӗршыв Конституцине тӳрлетӳсем кӗртесси ҫинчен калакан саккуна ҫак кунсенче Мускавра Патшалӑх Думинче йышӑнчӗҫ. Унтан Федераци Канашӗ ырларӗ. Йӗрке тӑрӑх асӑннӑ документа регионсенче те пӑхса тухса хак памалла. Пӗлетпӗр ӗнтӗ, тӗп саккуна кӗртекен ҫӗнӗлӗхсем патшалӑх тытӑмне те кашни ҫыннах пырса тивеҫҫӗ. Депутатсем пулас ҫӗнӗлӗхсене тепӗр хут асӑнса тухрӗҫ. Вӗсем Чӑваш Ен ҫыннисен пурнӑҫне те ырӑ витӗм кӳрессе ҫирӗплетрӗҫ. Патшалӑх Канашӗн сессине Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев та хутшӑнчӗ. Паллах, саккун йӗркипе асӑннӑ ҫӗнӗлӗхсене Патшалӑх Думипе Федераци Канашӗ ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн Президент тӳрех алӑ пусса вӑя кӗртме пултарать. Анчах та ҫӗнӗлӗхсем питех те пӗлтерӗшлӗ пулнине кура Владимир Путин тӗп саккуна кӗртекен улшӑнусене пӗтӗмпех халӑх сасӑлавне кӑларма сӗннӗ, палӑртрӗ Олег Николаев. Чӑнах та, Раҫҫейӗн хальхи Конституцине 26 ҫул каяллах йышӑннӑ. Унтанпа патшалӑх тытӑмӗ те, экономика та, халӑх пурнӑҫӗ те питӗ улшӑнчӗ. Паянхи самана нумай пулӑма ҫӗнӗлле пӑхса хаклама хистет. Пирӗн ҫӗршывра пулса иртекен юхӑмсем те тата тӗнчере пулса иртекен юхӑмсем вӗсем хистеҫҫӗ, мӗншӗн тесен хӑш-пӗрисене килӗшмеҫҫӗ Раҫҫей мӗнле аталанни, мӗнле никӗсленни, мӗнле ҫирӗп пулни. Ҫавна пула, паллах ӗнтӗ, пирӗн хӑш-пӗр улшӑнусем кӗртмеллех. Уйрӑмах мана килӗшет ҫак пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн Президентне тата та хӑйӗн кандидатурине тепӗр суйлавсенче, президент суйлавӗсенче тӑратма май пани. Ман шутпа ку тӗрӗс, мӗншӗн тесен Владимир Владимирович Путин пирӗн вӑл наци лидерӗ, патшалӑх лидерӗ. Ӑна халӑх хисеплет, халӑх пӗлет, тӗнчере питӗ хисеплеҫҫӗ. Патшалӑх Канашӗ Конституцие кӗртес текен улшӑнусемшӗн кар тӑрсах сасӑларӗ. 38 депутат пур ҫӗнӗлӗхе те ырларӗ, виҫҫӗн тытӑнса тӑчӗҫ. Аса илтерер, тӗп саккунри ҫӗнӗлӗхсемшӗн ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче пӗтӗм халӑх сасӑлавӗ пулать. Депутатсем пӑхса тухнӑ тепӗр пысӑк ыйту – республикӑн кӑҫалхи хыснине улшӑнусем кӗртесси. Ҫӗнелнӗ бюджет Чӑваш Ене малалла аталанма пулӑшмалла. Пӗтӗмпех хысна укҫин тупӑш пайӗ малтан палӑртнинчен 6 миллиард та 115 миллион тенкӗ ытларах пулӗ. Ҫакӑ тӑкаксене те ӳстерме май парать. Калӑпӑр, бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекенсен шалуне ҫӗклеме, пепке ҫитӗнтерекен килйышсене укҫан пулӑшма, республикӑри ача амӑш капиталне пысӑклатма, тӑлӑх ачасене уйрӑм хваттерпе е ҫуртпа тивӗҫтерме, вӑрҫӑ ветеранӗсене Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ҫӗршыв шайӗнче паракан 75 пин тенкӗ ҫумне ятран тата 25 пин хушса пама. Владимир Путин икӗ уйӑх каялла хӑйӗн ҫырӑвӗнче палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама та хушма укҫа уйӑраҫҫӗ. Калӑпӑр, ача садӗсенче хушма вырӑнсем тума, шкулти класс ертӳҫисене хушса тӳлеме, кӗҫӗн классенче вӗренекенсене тӳлевсӗр апат ҫитерме тата ытти те. Ҫавӑн пекех шкулсемпе сывлӑх сыхлав ҫурчӗсен пурлӑхне пуянлатма, ял хуҫалӑхне, транспорт тытӑмне вӑйлатма та кирлӗ чухлӗ нухрат пӑхса хӑварнӑ. Районсемпе хуласене хӑтлӑх кӗртме пӗр миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Кун пекки халиччен нихӑҫан та пулман. Бюджет йышӑннӑ чухне тӗрлӗ парти пайташӗсем кӑлтӑксем шыраса ытларах чухне хирӗҫле сасӑлама хӑтланатчӗҫ. Ку хутӗнче вара пур депутат та пӗр шухӑшлӑ пулчӗ. Патшалӑх укҫи-тенкине епле усӑ курас тени пурне те тивӗҫтерчӗ. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Ольга Пырочкина, Бахтияр Велиев. Иртнӗ ҫул налук службин Чӑваш Енри управленийӗн ӗҫченӗсем республика хыснине 27 миллиард ытла тенкӗпе тултарнӑ. Ҫакӑ пӗлтӗрхинчен 4% ытларах. Хырҫӑ тӳлессипе тимлекенсем управлени 30 ҫул тултарнине лайӑх кӑтартусемпе кӗтсе илеҫҫӗ. Ҫӗршывра вӗсен ӗҫне ҫиччӗмӗш вырӑн парса хакланӑ, Атӑлҫири чӑваш налукҫисем иккӗмӗш вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Налук тӳлесси меллӗ те хӑтлӑ пулмалла. Ҫак тӗллевпе ӗҫлеҫҫӗ те налук службин Чӑваш Енри управленийӗнче тӑрӑшакансем. Ҫавӑнпах пуль ытти нумай регионпа танлаштарсан республикӑра хырҫӑ тӳлесси лайӑх пурнӑҫланать. Пирӗн налогоплательщиксем. Кашни кунран выездной налогоплательщиксемпе пӗчӗкленсе пырать. Цифрӑсемпе каласан, кӑҫал пирӗн 27% сахалрах проверка пулнӑ, выездной налоговый проверкӑсем пулнӑ. Тата эпир плательщиксене ҫӑмӑллатмалла пултӑр тесен тӗрлӗ услугӑсем оказать тӑватпӑр. Вӗсем пире ҫак услугӑсем оказать туни оценкӑсем лартса параҫҫӗ. Пулӑшу илекенсем 5 тата 4 паллӑсем лартса ҫеҫ хаклаҫҫӗ. Ҫак паллӑсем кӑҫал пурнӑҫа кӗрекен улшӑнусем хыҫҫӑн тата та лайӑхланмалла. Калӑпӑр, утӑ уйӑхӗнчен ҫӑмӑллатнӑ йӗркепе налук тӳлекенсен, онлайн-кассӑпа усӑ куракансен деклараци памалла мар. Налук пӗтӗмлетӗвне те ыйтмӗҫ вӗсенчен. Тупӑшне ҫеҫ пӑхӗҫ, ӑна тӗрӗс куҫарнине тишкерӗҫ. Налук ӗҫченӗсен малашнехи тӗллевӗ – кулленхи ӗҫе тунисӗр пуҫне ҫынсене ҫак ҫӗнӗлӗхсемпе те вӑхӑтра паллаштарасси. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Наталья Мальчикова, Андрей Шоклев. Ҫут ҫанталӑк газӗпе тата электроэнергипе усӑ курнӑшӑн пухӑннӑ парӑмсем пысӑклансах пыраҫҫӗ. Йывӑрлӑхран тухмалли ыйтусене правительство ҫуртӗнче тишкерчӗҫ. Унта районсемпе хуласен ертӳлӗхӗ видеоҫыхӑну мелӗпе хутшӑнчӗ. Кӑвак ҫулӑм ырлӑхӗпе кашниех туллин усӑ куртӑр тесе республикӑри газ тытӑмӗнче вӑй хуракансем чылай тӑрӑшаҫҫӗ. Анчах та потребительсем ҫакна тепӗр чухне тивӗҫлипе хакламаҫҫӗ, газшӑн вӑхӑтра тӳлемеҫҫӗ. Паянхи куна кӑвак ҫулӑмпа усӑ куракансен парӑмӗ 2 миллиард та 977 миллион тенке ҫитнӗ. 2016-мӗш ҫултанпа вӑл 2 хут ӳснӗ. Пӗтӗмӗшле парӑмӑн 79% ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳсене пырса тивет. Ҫав шутра чылайӑшӗ панкрутсем. Пысӑк парӑм пухнӑ районсен йышӗнче Хӗрлӗ Чутай, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗрпӳ, Элӗк, Красноармейски, Шупашкар, Ҫӗмӗрле, Етӗрне районӗсем. Яваплӑха туйманнисенчен парӑма суд урлӑ шыраса илме тивет. Улатӑр районӗ ҫеҫ 76 миллион тенкӗлӗх парӑма кӗрсе кайнӑ. Вӗсен тӗлӗшӗпе 2 уголовлӑ ӗҫ пуҫарма тивнӗ. Олег Николаев вырӑнти влаҫсем ӗҫлесе ҫитерейменнине палӑртрӗ. Йывӑрлӑхран тухмалли ҫул-йӗре тупмаллине, ку енӗпе ҫине тӑрса яваплӑха туйса ӗҫлемеллине каларӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев. Ялсене аталантарасси, ҫамрӑксене яла илӗртесси, хӑтлӑ ҫурт туянма пулӑшасси. Ҫак тӗллевсене шӑпах ял ипотеки программа пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн Чӑваш Енри филиалӗнче пӗрремӗш нухрат илекенсене саламларӗ. Я желаю, чтобы вы на самом деле обрели на самом деле очаг вашей семьи. И самое главное, ведь там в вашем доме всегда звенели детские голоса. Хӑтлӑ ҫурт илесси Таймаскинсен ӗмӗчӗ пулнӑ. Икӗ хӗр пӗрчи ӳстереҫҫӗ Даниилпа Дарья Таймаскинсем. Ҫемье Кӳкеҫ поселокӗнче пурӑнать. Пӗр пӳлӗмлӗ хваттерте тӑваттӑн хӗсӗкрех, пӗлтерет ҫемье пуҫлӑхӗ. Халӗ вӗсен ҫурт кӑна мар, пахча та юнашарах. Кӳкеҫ поселокӗ Шупашкар хули ҫумӗнчех вырнаҫнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ялта пурӑнатпӑр тесе туймастпӑр. Пирӗн хамӑрӑн ҫурт, пысӑк пахча, ачасем унта выляма пултараҫҫӗ. Ҫакӑ веҫех ял ипотеки программа пулӑшнипе. Таймаскинсем ҫывӑх вӑхӑтра туяннӑ ҫурта куҫма палӑртаҫҫӗ. Дарья Таймаскина пахчара чечексем, пахалӑхлӑ апат-ҫимӗҫ ӳстерме шутлать. Олег Николаев ял хуҫалӑхӗнче вӑй хуракансене тӗрлӗ енлӗ хушма пулӑшу парассине шантарчӗ. Сӑмахран, ҫемьере 3 ача пулсан, вӗсем ҫак ял ипотекине 0,1 процентпа илме пултараҫҫӗ. Ытти категорисене пӑртак пысӑкрах пулӗ, анчах та ҫӑмӑллӑх бюджет енчен ман шутпа питӗ пӗлтерӗшлӗ пулма пултарать ҫак ҫынсене. Ҫак правилӑсене, ҫак проект, вернее, правилӑсен проектне паянхи кун ял хуҫалӑх министерствинче хатӗрленӗ. Ҫак правилӑсем паянхи кун тӗрлӗ министерствӑсенче килӗштерӳ ӗҫне, килӗштерӳ ӗҫӗсене ӗнтӗ йӗркелесе янӑ. Ҫывӑх вӑхӑтра эпир ҫав правилӑсене кабинет министрӑн ларӑвӗнче сӳтсе явса ҫирӗплетме палӑртатпӑр. Паян сертификат илнисем те, ҫак йӗркесене ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн кивҫен илекенсем те ҫак проектри майсемпе хӑйсен пурнӑҫне хӑтлӑрах тума пултарнине палӑртрӗ Олег Николаев. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Дмитрий Ковалев, Павел Ритков. Демографи наци проекчӗпе тата регион шайӗнчи аслӑ ӑру программӑпа килӗшӳллӗн пӗлтӗр Чӑваш Енӗн социаллӑ тытӑмӗ валли ятарлӑ машинӑсем килчӗҫ. Ҫак транспортпа паян мӗнле усӑ кураҫҫӗ? Тата наци проекчӗсем ҫынсен пурнӑҫне мӗнле витӗм кӳреҫҫӗ? Надежда Яковлевӑпа Андрей Шоклев тӗпчерӗҫ. 80 ҫултан иртнӗ Антонина Евсеева ӳркенсе ларма хӑнӑхман. Ҫавӑнпах сывлӑх енчен те аптӑраман. Халӗ те килти мӗн пур ӗҫе ывӑлӗ пурнӑҫлать пулин те кунне темиҫе хутчен чӑхсене хӑй пӑхать. Юлашки вӑхӑтра кинеми урисем утманнипе аптӑрать. Район больници Иккассинчен 8 ҫухрӑмри Кӳкеҫре. Автобусӗ те куллен чупать-ха, анчах ватӑ ҫынна чарӑнӑва ҫитме те ансат мар. Ҫавӑнпа та социаллӑ уйрӑм пулӑшӑвне сӗнсен тӳрех килӗшнӗ вӑл. Иртнӗ ҫул республика ватӑсене больницӑсене тата социаллӑ уйрӑмсене илсе ҫӳреме 31 ятарлӑ машина туяннӑ. Ҫак тӗллевпе 43 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Транспорта районсенчи социаллӑ уйрӑмсене уйӑрса панӑ. Ку ятарлӑ машина пулнӑран ӑна кӳмепе лармалли вырӑнпа тивӗҫтернӗ. Пурӗ республикӑра 65 ҫултан иртнӗ 80 000 ҫын пурӑнать. Ҫавӑнпа та машинӑсем кирли пирки иккӗленӳ ҫук. Антонина Евсеевӑна ялти темиҫе ватӑпа пӗрле социаллӑ уйрӑм специалисчӗ Екатерина Исаева илме килнӗ. Вӗсем эрнене 2 хутчен ялсене тухаҫҫӗ. Хӑш яла каяссине малтанах палӑртаҫҫӗ. Ҫак ҫӑмӑллӑхпа 65 ҫултан аслӑрах ҫынсем тата сусӑрсем усӑ курма пултараҫҫӗ. Вӗсен больницӑна каймалла пулсан ялти фельдшер пунктне пымалла. Унта машина хӑҫан тата миҫере килессине пӗлтерӗҫ. Ҫуран утнӑ, попутнӑйсем кайнӑ. И это, кайран маршрутка ярсан маршруткӑпа кайнӑ больница. Но хамӑр килтен маршрутка ҫине утса ҫитеймасть, урасем ыратаҫҫӗ. Халь вара пире ҫак машина ярса пачӗҫ, киле каялла илсе килсе яраҫҫӗ. Питӗ лайӑх. Хальхинче Антонина Евсеевӑпа унӑн тантӑшӗсем диспансеризаци тухрӗҫ. Тепрехинче вӑл урисене тӗрӗслеттерсе сиплев палӑртас шутлӑ. Текех больницӑна мӗнле ҫитмелле-ши тесе пуҫ ватмалла мар. Кӑҫал ҫак машинӑсене туянма май панӑ Аслӑ ӑру регион проекчӗпе килӗшӳллӗн тата 108 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Эппин, аслӑ ҫулти ҫынсен пурнӑҫӗ тата та меллӗрех пулӗ. Кашни ҫыннӑн хӑйӗн шӑпи, хӑйӗн ӑраскалӗ. Етӗрне хулинче кун кунлакан Илларион Илларионов пурнӑҫӗ ҫамрӑк ӑру валли тӗслӗх вырӑнӗнче. Вӑл темле йывӑр саманара та пурнӑҫа, тӑван ҫӗршыва юратмаллине калать. Хӑйӗн яшлӑхӗ вара вӑрҫӑ хирӗнче иртнӗ. Илларион Илларионов 100 ҫултан каҫнӑ пулсан та хаваспах балалайка калать. Пӳрнесем ӗлӗкхи мар ҫав, итлемеҫҫӗ, тет ветеран. Илларион Илларионович Етӗрне районӗнчи Автан ҫырми ялӗнче ҫуралнӑ. Нушине ачаранпах курса ҫитӗннӗ. Аслашшӗн икӗ ҫил арманӗ пулнипе 11 ҫулти Иллариона кулак ашшӗ-амӑшӗпе Ҫӗпӗре ӑсатаҫҫӗ. Унта металл шӑратакан завод ҫӗкленӗ ҫӗрте ӗҫленӗ. Пурӑнмалли майсем пулманнипе тепӗр ҫур ҫултан ӑна амӑшӗпе тата йӑмӑкӗпе каялла яраҫҫӗ. 8 класлӑ шкула пӗтерсен шут ӗҫӗн курсӗсенче вӗреннӗ. Хӗрлӗ Мая колхозра 3 уйӑх ӗҫлесен ӑна арестлеҫҫӗ. Сӑлтавӗ Ҫӗпӗртен килни ҫинчен хут пулманнипе ҫыхӑннӑ. Вара Киров облаҫне, ашшӗ патне, вӑрман каснӑ ҫӗре ӗҫлеме ӑсатнӑ. Амнистие лекнӗ хыҫҫӑн Чулхулари автозавод филиалӗнче бухгалтера вӗреннӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫлансан каялла тӑван тӑрӑха таврӑнать. Советский района карӑм тӑванта Росмаслопрома бухгалтером ӗҫлеме кӗтӗм каллех Советскинче. Нумай та ӗҫлемерӗм. 5, улт уйӑх, наверное, 6 месяцев работал да. Уже 42-й год. 1942 ҫулхи ҫу уйӑхӗнче Илларион Илларионов Хӗвел анӑҫ полкӗн ретне тӑрать. Тепӗр 3 уйӑхран Калинин фронтне куҫараҫҫӗ. Унта вӑл ҫыруҫӑра ӗҫлет. Ржев хули патӗнчи ҫапӑҫура йывӑр аманать, контузи илет. Чылай вӑхӑт госпитальте сипленнӗ хыҫҫӑн ӑна киле яраҫҫӗ. Ҫапла вӑрҫӑ вӗҫленчӗ темелле Илларион Илларионовӑн. В 44 году, мартра, наверное, тогда тепӗр хут военкомата комиссине килсе кунта ятӑнтан халь уж, ятӑнтан. Тата тепӗр хут признали годным и Канаша карӑмӑр. Канашри комисси хӗсмете кайма сывлӑхӗ хавшакрах тесе пӗтӗмлетӳ тӑвать. Свердловскри металлурги заводне тимӗр шӑратма ӑсатаҫҫӗ. 6 уйӑх ӗҫлесен вӑл тӑван колхоза таврӑнать. Пурнӑҫра хуйхине сахал мар курнӑ пулин те Илларион Илларионов ырӑ та савӑк кӑмӑллӑ ҫын. Ҫӗршыв, республика, район пурнӑҫӗпе кӑсӑклансах тӑрать. Ӗҫ ялавӗ район хаҫатне халӗ те пӗр йӗрке сиктермесӗрех вулать. Основу концепции составляет богатая история, самобытный народ, гордость. За республику и знаменитых земляков. Основным слоганом предстоящего праздника станет слово «Вместе» на чувашском языке «Пӗрле». Кашни арҫыннӑн пӳрт ҫӗклемелле, ывӑл ача ӳстермелле, йывӑҫ лартмалла теҫҫӗ халӑхра. Илларион Илларионов ҫак тӗллевсене пурне те пурнӑҫланӑ. Юратнӑ мӑшӑрӗпе Анисия Андреевнӑпа 5 ача, пӗр хӗрпе 4 ывӑл ҫуратса пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тӑратнӑ. Паян ветеран Геннадий ывӑлӗпе пурӑнать. Манран уйрӑлмасть. Вӑл пӑхни пурӑнма вӑй-хӑват панине калать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Валерий Резюков. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе кӑҫал 75 ҫул ҫитет. Ҫитӗнекен ӑру вӑрҫӑ историне ҫӗршывӑн мухтавлӑ ывӑлӗсемпе хӗрӗсене тӗплӗнрех пӗлччӗр тесе республикӑра тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ иртет. Вӗсенчен пӗри Чӑваш ҫӗрӗн паттӑрсемпе ҫыхӑннӑ урамсем ятпа тухнӑ брошюра. Паян унпа Шупашкарти Архипов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗренекенсем паллашрӗҫ. Чӑваш Ен тӗп хулинче паттӑрсен ячӗпе хисепленекен урамсем сахал мар. Михаил Афанасьев, Яков Анисимов, Александр Кочетов, Федот Орлов урамӗсемпе кунсерен ҫӗршер ҫын иртсе ҫӳрет. Анчах та ку е вӑл урама мӗншӗн ҫак ята панине чылайӑшӗ пӗлсех те каймасть. Ҫак тӗрӗсмарлӑха пӗтерес тӗллевпе «Паттӑрсен урамӗсем» проекта пуҫарнӑ. Унпа килӗшӳллӗн ятарлӑ брошюрӑсем пичетленӗ. Ачасене кӑсӑклӑ пултӑр тесе вӗсене ӳкерчӗксемпе пуянлатнӑ. Паян эпир геройсене халалланӑ Шупашкарти урамсем проектра. Пирӗн хамӑрӑн историне, Чӑваш Ене, паттӑрсене пӗлмелле. Манӑн алӑра проект буклечӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче Совет Союзӗн паттӑрӗ ята 65 ентеш тивӗҫнӗ. Брошюрӑра хальлӗхе 8 ят ҫеҫ. Эппин, ҫакнашкал брошюрӑсем татах та пулмалла. Чӑваш Енри кашни паттӑр ячӗ асра упранмалла. Ку вӑл паянхи ӑрӑвӑн таса тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Чӑваш автономийӗ 100 ҫул тултарнине халалласа Шупашкар хулинчи 52-мӗш ача пахчинче «Илемлен Чӑваш ҫӗршывӗ» фестиваль иртрӗ. Шӑпӑрлансем чӑваш ҫӗрне мухтаса илемлӗ юрӑ-кӗвӗ шӑрантарчӗҫ, халӑх историйӗпе паллашрӗҫ, хӑйсен аллисемпе юбилей медалӗсем ӑсталарӗҫ. Чӑваш ҫӗрӗ 100 000 юрӑ, 100 000 тӗрӗ, 100 000 сӑмах тӗнчи. Ҫак каларӑша 52-мӗш ача пахчине ҫӳрекен шӑпӑрлансем халех чухлаҫҫӗ. Илемлӗ юрӑ-кӗвве чунпа туйма, тыткӑнлакан хусканусемпе чӑвашлӑх тӗнчине тишкерме вӗсене мӗн ачаранах хӑнӑхтараҫҫӗ. Илӗртӳллӗ чӑваш тумтирне тӑхӑннӑ шӑпӑрлансем илем чуна ҫӗклентерекен, хавхалантаракан, кӑмӑла уҫакан, чӗрене тыткӑнлакан туйӑм пулнине чухлани тӳрех курӑнать. Фестивале ачасем хаваспах хутшӑнаҫҫӗ. Юрӑ-ташӑсӑр пуҫне ӑсталӑх класӗсем те вӗсен тавракурӑмне аталантарма, вӑхӑта усӑллӑ ирттерме май пачӗҫ. Пӗри сӑрларӗ, тепри хулари чи паллӑ ҫуртсене сӑнарласа пачӗ. Хӑшӗсем вара чӑваш ҫӗрне саламласа юбилей медалӗ те ӑсталарӗҫ. Шупашкар хулинчи 52-мӗш ача-пӑча пахчинче иртнӗ уяв пирки тунтикун 19 сехет те 30 минутра эфира тухакан «Ҫӑлтӑрчӑк» кӑларӑмра ҫамрӑк журналистсем тӗплӗнрех каласа парӗҫ. Малалла ытти хыпар патне таврӑнар. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗнче вӑл ҫур ӗмӗре яхӑн ӗҫленӗ. Ҫак тапхӑрта 70 ытла спектакль лартнӑ. Унсӑр пуҫне пьесӑсем ҫырнӑ, вырӑсла хайлавсене чӑвашла куҫарнӑ. Чӑваш халӑх артисчӗ Леонид Родионов ҫуралнӑранпа 105 ҫул ҫитрӗ. Паллӑ режиссерӑн аса илӳ каҫӗ пӗрле ӗҫленӗ артистсем, тус-тӑванӗсемпе ӑна хисеплекен ҫынсем пухӑнчӗҫ. Режиссер, драматург, Чӑваш АССР халӑх артисчӗ, РСФСР искусствисен тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, Станиславский ячӗллӗ патшалӑх премийӗн лауреачӗ. Самар облаҫӗнче ҫуралса ӳснӗ Леонид Родионов ӗмӗр тӑршшӗпех Чӑваш театрӗ тивӗҫлӗ шайра пултӑр тесе ырми-канми тӑрӑшнӑ. Никонорович вӑл пирӗн Чӑваш театрӗн чӑннипе те питӗ пысӑк режиссер. Вӑл ГИТИСра Мускавра ятарласа профессиллӗ аслӑ пӗлӳ илекен режиссерсенчен пӗри. Вӗсем вӑрҫӑ пуҫланичченех Константин Иванович Ивановпа пӗрле кайса ГИТИСа вӗренсе тухса Чӑваш театрне таврӑннӑ режиссерсем. Чӑваш театрӗ ун хыҫҫӑн чӑнах та сывласа илнӗ, ма тесессӗн шӑп ҫав вӑхӑтра 47-мӗш ҫулта вӗсемпе пӗрле Чӑваш театрне ГИТИСран чӑвашсен пӗрремӗш профессиллӗ студийӗ килнӗ. Леонид Родионов 70 ытла спектакль лартма пултарнӑ. Шекспирӑн «Отеллине», Гоголӗн «Ревизорне», Островскин «Вӑрманне», Шолоховӑн «Уҫнӑ ҫеремне», Константин Ивановӑн «Нарспине», Ҫемен Элкерӗн «Хӗн-хур айӗнче» хайлавне тата ыттине те Чӑваш театрӗн сцени ҫине кӑларнӑ. Терентьевӑн «Хумсем ҫырана ҫапаҫҫӗ» спектакльшӗн вӑл Станиславский ячӗллӗ Раҫҫей патшалӑх премине те тивӗҫнӗ. Аса илӳ каҫӗнче театра пуҫтарӑннӑ кашни ҫынах Леонид Родионовӑн пултарулӑхне, ырӑ чунне палӑртрӗ. Нумай артистшӑн вӑл ӗҫтеш те, вӗрентекен те пулнӑ. Чи пӗрремӗш аса килет вӑл пирӗн пата Ленинграда пыни. Эпир вӗреннӗ чухне 70-мӗш ҫулсенче пирӗн пата Ленинграда пынӑ. Ку театрта вӑл ун чухне главный режиссер. Ҫавӑнпа та эпир куҫсене чарса пӑхатпӑр, ҫак пире ертсе пыраканни вӑл-ха эпир Шупашкара таврӑнсан тесе. Вӑл ҫав аса килет. Халь те куҫ умӗнче. Вӑл яланах питӗ кӑмӑллӑ пулса. Ӗҫленӗ чухне те ҫакӑнта килсессӗн те, 72-мӗш ҫулта килсессӗн те вӑл питӗ артистсене ҫав тери юрататчӗ. Нихҫан та сас хӑпартни те пулман. ГИТИСра, Мускавра пиртен маларах вӗреннӗ. Ҫавӑнпа эпир Мускавра тӗл пулман. Кунта килсен вара, паллах ӗнтӗ, театрта ӗҫлеме пуҫласан ҫывӑх паллашса, мӗнле калас, ҫанна тавӑрса ӗҫлеме пуҫланӑ. Мана малтан ачапча ролӗсем ҫеҫ шанса паратчӗҫ. Пысӑк рольсем нихҫан та шанса паман. Ҫавӑнпа та эп хама телей тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен ачасенчен пуҫланӑ та кайран вара чӑн-чӑн сӑнарсем тума пуҫланӑ. Леонид Никонорович яланах ҫавӑн пек калатчӗ. Эс пултаран, эс тӑван, эс маттур. Вот ҫавӑн пек хавхалантаратчӗ. Леонид Родионовӑн пьесисем чӑваш драматургийӗнче пысӑк вырӑн йышӑнаҫҫӗ. Унӑн 10 ытла ӗҫне театр сцени ҫине кӑларнӑ. Ҫавӑн пекех вӗсене кӗнекен те пичетленӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ Алина Сусметова сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.